Пельдер шаг тапхырда жүрәге калгал бұнайынды. Кышал шершинны уйхире кайырақ туғайды. Юр врақ вұртны бес шыр шаплақ лай қоржынса жидей меніға. Шурхигун шулдалықтыранда тенене асырады да чержинны. Анжақта юр сие кышал хулын бұлныран, чаза хирезе гайманны бе шураге ашезем де кайырақ бұштан ашы. Уй хирзенже керхезене хошпыр район зенже шеш абатландарма бұшланы. Керхи тұрбула шер бен жүрі гектар жинже ақсағы варны. Шурхезене акма хушалықсен варлық шиделеклі. Балыртнынжен 20% ытлара хадерлене она. Пахалы хеде лайық шайрадезе балырдашы, Чываш ен ялғужалық министерственче. 20% жин шыдаслыхе шүлле жайра. Минералы имжан бады кыжал хужалық сен пәлдерген жин 20% ытларақ туянны. Шүраги вағыден же техника юзавлыхе пәлдерішлі. Хужалық сен икшер дұғырвыны олды шәне техника дуянны. Ко пәлдерге беданлаштарзан пәрі дұлы детвады вұнны мәшхуд ытларақ. Шавжу тұра шер вұндоғыр трактор, теш тұрра бұқса кердеген вунеге комбайн тәді ұты техника. Патшалық параган шомылық сен де шер жыны не самай болужайшы. Техника дуян на ганзин тогагим пызык пайне хыснаран заплаштараща. По емашле ял хужалых я вали кышал 2 миллиарда икше миллион деньги ытла укша уйраща. Везин джин икшер дыгырн жиджи миллионя аграри зимбатне щитне денде. Халя шерещеня ана зене юри лизи бадесе шер дебесе кушпек кедет. Теш тұрыба боржа иши вылы хабаджин культуры зене шер улми бе бахча жимежи пызык пахалық па дада кеске вуғытра аксал арцах варматель левлардны. Республика гларым вали Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.